Hadian cita yau tambah ke sorkar jela kalau penbena bagi jela Meghalaya kalalaj na kejing don ke bayo ke kelam COVID-19 da kejing kot nok ke kat angut ke beriau ke bayo pang nengkong ke jela mentah kata yau kalangat biang hakin ke kelam da kejing wan payeng jagi nong syong syong ke basa akut cabar ke jela. Kumba kalong hoduk mentah kejing don jong ginong pang COVID-19 barok lang ke jela kalau kot caka arpu nyongut ke bagentup ke kat arngut ke balakot bad uwei ubala klat no. Palat cepoh jarngut kinong syong-syong gejala ke basakut dah keleng gejala jong geri kentup gejaka bala itu kum ki red zone kilawan payeng hagini tayo balalet bad nakini ke buan barok prangut da pleng joki lalap kidai ke belabet uknyang jeng pang corona. Hagasin kong jong tayo gejala kelarung biang hagetup badan kinong pang COVID-19 da kejing bet uknyang da gobeng long kemie ke bandar Resubel Para North Garo Hills ke barang Shuan Pai na Chennai. Hagasnya balang pat alap basa sangut ki buan pai na Haryana Delhi ki balai bet yunu kunyang jengpang bat barok kini ki sangut ki dai ki menangga distrik East Khasi Hills. Nalor kini ki sangut lalap du sekobe kelong kemi na Tura ke buan pai na Haryana ke balai bet kini ki jengpang bat kini ki beriau mentah lapun kerpang haga quarantine center jong sorkar ke badan North Garo Hills Shillong bat Tura. Hagasnya tok dieng sandrumut kinong syong-syong kejela ki buan pai na Maharashtra, Bangalore, West Bengal bat Chennai ke bakentup yang laingut na South West Garo Hills, iwe na West Garo Hills, iwe na East Khasi Hills, bat iwe na West Khasi Hills, kini baru kidan haki quarantine center. Kat kum kejing itu ujung kesorkar kejing don jiginong pang COVID-19 na kejela kala kenjok syaka arpu nyongut baro. Bat na pedeng kini kat arngut kidai ke belakot, kat saungut kidai ke barang don ikunyang jingpang bat iwe i belaklat no. Ya kitu ki beneficiaries lene kitu ki long yeng ke long sem hak jingjia jong katu ke lockdown kumbang ilakular na kaliang jong ke sorkar jong iban ajing arap ya ke bingi ong ki unregistered laborers lane unregistered section of people ki bala sofa lane ki bala jenjar palat na ke jingjia jong ke lockdown na ka silak pra pewe hajar tam na kaliang ka labor department kalala ya kaban transfer ya kani ke jingrap syaki kalong prapo reu hajar saus pa sangut bat kabasa nakini ki kendai po san hajar prapo reu ngut nakaliang ke department kidang walk out namar kadon ka problem hakaliang ka bank account ke jongki ngisyong ya ke review meeting bat ke government kala sim susu ya kirai sakat tu kat neteli kabadeng ko kamang la sim ya karai kalong bangin sya ban pleno ya kine ki bingi ong ki private office establishment bat ru kumju ya kitu ki non profit organization ba kin sedang ya ke jing tray kam ke jongki halaki jong ki office tang ba ko order kelong ba ya ke jing bon briu hapo ka office ke jongki kam dei ban palat ya ka lai po lai percent ba ya kitu ki non contact sports activities ya kaniru ngilarai mentakas ni bangin sya yaki bakin pleno. But kini ki non-contact sports activities ngatrai borok ni skutu ni tip. Kau kentup lang ru ya kene ka jing ya siat khnam. Ya ka bangi ong hapok megala ka de ka jaka ka ba paunam ha. Ka bangi ong ka tir ka jing ya siat tim. Di ya kaniru nakaliang ke sorkar nge mentakas ngi lasim ya karai ba nginsya yakini ke activities bakin sedang bantrei kamno bat yakani ko odaru nakaliang jong chief secretary unsapha syabaro ki deputy commissioners bakin le ya kabadon kam. Hakasnya tok diang ke sorkar jela kala syem mekarai ban ajing bet kerpang ki nong bela ki banabar ke jela ke belatiup kum ki highly skilled laborers ban wan trei wan kata aki kam ki jam boper haga jela namar ba ke jela kelama de jing aki badan ki kam ki jam ki bagi tra jela ki 4 lak ban trei uba presiden tensong ula pentit ba ke sorkar kelasya aki office jong ki riusimet bikin sedang terikam tambah ke jing don ki bawan trei ke deban long tang lai pulai na ke sispa bat ki ban bot renti ki jing betha jong ke sorkar
Ulo ong bagi sorkar kala sya'ru ban sedang ya kejingil akai kibahap kekerdan non-contact sports kebekentup ya kesiat khanam bat ki deputy commissioner kespenmi kejing betha halor kani kebenta. Ubak Presiden Tensong ulo ong ba kiladon 10,000 neruspa san pusanut kinong syong kejela kebeluan pai na keleng kejela kebedan hagari haduk kesini tok diang. Nalor kani ulo ong beladap banle ikites na kebenta nyaw hajar laispa asau pongut balasyam bagi bamdan ni kejing pang COVID-19 kilong nriu hajar praspa kendai ngut bat kesorkar kadang ap saya kakai pot jong ki sauspa ar pongut.